ဒီကနေ့ပေါ့เนาะကျမတို့ရောက်ချက်တရာထဲမှာယနေ့နေ့စင်မှာကျမတို့เนาะဆိုင်မြိုင်တိုက်လိုက်နေရတဲ့ရန်သူတွေရှိတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီရာကတော့ကျမတို့အသွေးသားရှိတဲ့ရန်သူတော့မဟုတ်ပါဘူးเนาะလူတွေကိုနောက်ကနေပဲကြိုးကင်ထားတဲ့ရန်သူတွေရှိတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလူတွေကိုယနေ့ကျမတို့ကဘယ်လိုမျိုးပုံစံနဲ့ပြန်တုံ့ပြန်ရမလဲဆိုတော့ကျမတို့ကချစ်ချစ်မေတ္တာနဲ့ပြန်တုံ့ပြန်
ဆက်သုံးတိပေါ့နော်အဲ့ဒီအရာလေးနဲ့ကျွန်မပြောပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့နော်ဒီရန်သူအချက်ပါဆိုတဲ့တိုက်တယ်ဦးမတော်ခင်မှာယနေ့အေလိရှဲနဲ့သူ့ရဲ့အဖြစ်ပြက်လေးအပေါ်မှာပေါ့နော်အရင်ဆုံးရှိတဲ့အဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအရာကိုကျွန်မအရင်ဆုံးပြောပြသွားချင်တာဖြစ်ပါတယ် ပရောဖက်အမျိုးသားတို့ကကိုရောနဲ့အတူယခုနေတော့အရင်၌ခြင်းမြောင်းပါ၏ကျွန်တို့တို့ဒီယော်ဒန်မြစ်နားသို့သွားပါရစေထို့အရင်၌ဝမ်း၍တစ်သားကိုခုတ်ပြီးမှကိုနေစီယာဖို့လုပ်ပါရစေဟုအေလိရှဲထံကအခွင့်တောင်းလင်းသွားကြလောဟုအခွင့်ပေး၏အချို့ကလည်းမငင်းပါနှင့်ကိုရောကျွန်တို့နှင့်ကြွတော်မူပါဟုတောင်းပန်လင်းငါသွားမည်ဟုဝန်ခံသည့်အတိုင်းသူတို့နှင့်အတူလိုက်သွားကြ၏ယော်ဒန်မြစ်နားသို့ရောက်တော့အခါ တက်သားကိုခုတ်လက်တက်ရောက်တော်သူသည်ခုတ်ဆင်တွင်ရေထဲသို့ပစိန်ကြ၏ခုတ်တော်သူကလည်းခလပြီးသခင်ထိုပစိန်သည်ငါခဲ့တော်ဥစ္စာဖြစ်ပါ၏။အော်ဟစ်လက်ဖျားသခင်၏လူကအဖေမှာကြသည်ဟုမေးတော့ကြရအရက်ကိုပြပြီးမှဒုတ်ကိုခုတ်၍ထိုအရက်၌ချတဖြင့်ပစိန်သည်ပေါ်လောနေ၏ဆယ်တော်သူ၏ဆယ်လောဟုအေလိရှဲဆိုသည့်အတိုင်းတပည့်တော်သည်လက်ကိုဆန့်၍ဆယ်လေ၏ โอเคဒီနေရာမှာပထမအဦးဆုံးပေါ့เนาะဒီနောက်ကတော့ကျွန်မဖတ်တဲ့အချိန်မှာအရင်ကိုခွာရတာဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဒီမှာเนาะပရိုဖက်မျိုးသားတွေကတဲ့เนาะပြောမယ်ဆိုရင်အေလိရှဲနဲ့အတူတူနေနေကြတာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာပရိုဖက်မျိုးသားတွေကဘာတွေ့ရလဲဆိုရင်သူတို့သခင်နဲ့နေတဲ့အချိန်မှာသူတို့နေတဲ့နေရာကကြီးမြောင်းနေဆိုတာကိုရေးထားတာဖြစ်တယ်။သူတို့နေတဲ့နေရာကကြီးမြောင်းတ
ตรุก็ตะคินตัวแลปูภีมาอศีบีผู้เองตัวยินดีตีตะเตะตะเบ้ดิဖြစ်ပါတယ်เนาะตรุတွေကตะคินကိုလာပြီးပြောเลยဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့တတားထဲမှာလဲเนาะကျွန်တော်တို့တည်မီစင်စားရအောင်ကျွန်တော်တို့ကယနေ့ကျွန်တော်တို့လောဘောဆောင်ဘက်ဒီကျွန်တော်တို့ခေါင်းဆောင်နေကျွန်တော်တို့ရမိသားစုတွေကျွန်တော်နိုင်ငံတွေအတွက်ယနေ့ကျွန်တော်တို့အစီခံတဲ့သူတွေဖြစ်ရလားเนาะကျွန်
ကျမတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်တွေကျမတို့ရဲ့မိသားစုဝင်တွေကျမတို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိရလို့ကျမတို့နိုင်ငံအတွက်ထောက်ပံ့ပေးဖွယ်နဲ့ဘုရားတကယ်လို့ရှိတာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာမှာအဲ့လိုပြောတဲ့အချိန်မှာသခင်ကပြောတယ်နော်ဒီလိုခွင့်တောင်းတဲ့အကြောင်းမို့โอเคကောင်းတယ်လို့ပြောလိုက်တယ်အဲ့အချိန်မှာယင်းနေ့အားလုံးနဲ့ကျမ်းစာဖတ်တဲ့အချိန်မှာတွေ့ရမှာပါ prophet မျိုးသားတွေကပြောတယ်ကိုရောတဲ့မင်းမာနဲ့တဲ့ကိုရောကိုယ်တိုင်လိုက်ခဲ့ပါတဲ့ကိုရောဥဆောင်ပေးပါတဲ့ကိုရောရှေ့ရနေတော့သွားပေးပါဆိုပြီးမှသူတို့က request လုပ်တာဖြစ်တယ် အရန်ချစ်ဖို့ကောင်းတယ်တပည့်တွေဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်ကျမတို့လည်းအဲ့လိုဖြစ်ဖို့ရတဲ့ဘုရားတကယ်လို့ရှိတာဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဆိုတော့သွားပြီးမှသူတို့တိခုတ်ဖို့ရတဲ့အဲ့လိုမျိုးသွားတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီနေရာကိုလည်းရောက်ရောနော်ဘာသူ့ရလဲဆိုရင်နော်သူတို့ပစိမ့်နဲ့တိခုတ်တယ်ပစိမ့်နဲ့တိခုတ်တယ်အဲ့အချိန်မှာအေးလိရှဲကလည်းဘာဖြစ်လဲဆိုသူတို့ခေါ်တဲ့အကြောင်းကိုလိုက်သွ
idea to cuckoo yalo, low me a yard ago, tomorrow a gowns on me, tomorrow time me yella. Tomo ye, tomorrow a payarkin mono, tomorrow a pansation payarkin, tomorrow time me yella. Cuckoo be a maple and a low adapt chipper. Degree tomorrow that I tema, tomorrow my idea in my shiba, tomorrow my no, low sound chinet, a yard in my shiba, tomorrow to watch in it, land down in my shiba. Any yago, tomorrow go by some pitchin' it, tomorrow nasty lonely la. Tomo ho, tomorrow ha, payago time in the la, payago, she can use some people tomorrow and yet. No, me, me, and me, my lovely, she the last, or cuckoo be a maple and a low adapt.
ဒီကနေ့ဒီကျန်းစာကိုကျွန်မဖတ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်မအရန်တင်ယူမိတာဖြစ်တယ်ကျွန်မတို့တတတာထဲမှာကျွန်မတို့ကနေစဉ်အိုင်ဒီယာတွေရှိနိုင်တယ်နော်လှုပ်ဆောင်ရဲ့နီးလန်းတွေရှိနိုင်မယ်နော်လာပြီးမှနော်ပြောတဲ့အရာတွေအများရှိနိုင်မယ်ဥပမာစီးပွားရေးတော်၎င်းယနေ့တည့်ရဲ့ကိုပိုင်လုပ်ငန်းတော်၎င်းယနေ့တည့်ရဲ့ရေရှိအနာကတ်အတွက်နော်အရာတွေအားလုံးကိုယနေ့တင်ဟာတင့်ခေါင်းဆောင်တွေကိုတင
ตายเมียนผู้เองด้วยเลยพยายามเก็บลูรอชีดาพี่ป่าจมารัวตะคักๆใจก็มาไอเดียเชิดคาเร่ลงไล่เดตะคักๆใจไอ้ยาก็จมารัวเปลี่ยนนี่โซโจริพี่ลาสีนะพี่เดบ้าเจ้าสิจมารัวก็อันยายก็ไม่เมียนตับบุพี่เดทีนี้จมารัวครึ่งต่อเหตุโตพี่เดด้วยจมารัวโตสุดเลยตายเมียจมารัวก็เชยอนาคตก็จมารัวไม่เมียนเอาจมารัวเชยอนาคตก็เมียนไงนะจมารัวโตเทิงพี่เดจมารัวพยายามเข็มพี่เดปีจมารัวเต้นเอาเลยพี่เดจมารัวก้าวสาวเลยพี่เดโตตุริยายินดีจมารัวเดปูบีเ
ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်ဖို့ရတဲ့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်အချို့တွေကကြတော့လေအချက်ညံတော့တောင်းတယ်မေးတော့မေးတယ်ဒါပေမဲ့ခေါင်းဆောင်တွေပြောလဲအချိန်မှာအဂရီမလုပ်ဘူးဆိုလဲဘာမှမထူးဖြစ်တယ်ဒီနေ့အားပေးပြစီကျွန်တော်တို့တတတာအချိန်မှာယနေ့ဒီမှာ ကိုချိန်မှာမအောင်မြင်တာအခုချိန်မှာကျွန်တော်ဗာကျမဘာမှမဖြစ်လာတာကလေယနေ့တင်မတိုင်မီခဲ့တဲ့အရာတွေကြောင့်လည်းအများကြီးဖြစ်နေတယ်အခုချိန်မှာတချို့ဆုံးရှုံးတဲ့အရာတွေကြုံတွေ့ရတယ်တချို့ကစိတ်ပြတ်တဲ့အရာတွေအားငယ်တဲ့အရာကြုံတွေ့ရတဲ့အရာကလည်းယနေ့တင်ဟာမတိုင်မီခဲ့တဲ့အဆိုးကျိုးတွေကြောင့်လည်းပါနေတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျမအားပေးပြစီတင့်မှာအိုင်ဒီယာတွေရှိမှာပါတင့်မှာနီးလန်းတွေရှ
ye tin au sia sia ma le hla chuma phaya thakin ko chuma lo me phwe an lo a da phit par de yin nei mait swe yin nei tin atara the ma me de a ya ka a phit ma hou ba bu yin nei me de a ya ko pyan phie la de a chein ma chuma lout tin ma lout tin ko chuma lo ka man kan swa yue chein me so yin nei tin ha au me me tu phit la ma phit par yin nei di chan sa phat de a chein ma chuma ko chuma te ya ho ne de lo ba be no ko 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 le pyan mi ro mai pe de a ya phit de ba be lo lo tru ha timing de a chein ma a chu jesus khan sa de yin nei No, the my prophet Mutaria, Blue Chuchisu Kanzaiale, no, through Gardeno, did the code a chamber, but do I like this way? You need Elishali light, Elishali, but do not Dunile Dinama. Ye shook it on it to need up, chit. You need prophet Mutaria, but do less way, pick crypto, ye, Yonji to Piata Migule, Pongs on it up, chip. Tomorrow Gallet, so the Kulo, Piakin, Juno Shigan Usan Viva, Guru Shigani Chuabiba, Juno Lung and Hema Guru Usan Viva, Dini. พระภิกษุเจ้าก็มาซะบาจีซูบิบาซะติสักกะพ่วนเนี่ยพระภิกษุอลุรอชื่อดาဖြစ်တယ်အဲ့လိုပြောတဲ့လူရဲ့ရှေ့ရဲ့ဖရာခင်ကတော့ပေးတာဖြစ်ပါတယ်ကြည့်ဒီမှာအေလိရှဲကိုเนาะပရောဖက်မျိုးသားတွေကပြောတဲ့အချိန်မှာပရောဖက်မျိုးသားတွေကဘာလုပ်လဲเนาะမငင်းပါနဲ့တဲ့လိုက်ခဲ့ပေးပါတဲ့ကိုရောဘာမလုပ်လဲเนาะဘေးနားမှာလာထိုင်ပေးလာကြည့်ပေးကျွန်တော်တို့ခုံမယ်ကျွန်တော်လုံမယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာအ
ye hego cha dole. Mato the sacha dole, chipale, pure meso in passing up, yaw dole. Any passing alley, you know, any ki, any kalama so ye, nangama, passaini, darring, a yan shapare, kipchete. Biro, no, deep sea, got me high sheet, a mum hole, pite. No, I'm miserable, dima, but do, joe reza, prophet mutaga, no, dicko in a mato the sap, do ye passing, chap yaw dole, pure meso ye hema, knit dole, pite. ไอ้เฉยมาเลยตัวบาละลบเปล่าเลยส่วนปีลาพี่มาเนาะทะคินโหลาเปล่าเลยทะคินเนาะจนๆเนี่ยประเสริฐยีแท้จ้าตั้วพี่กุญญีไปบามาซะไปบาเนาะลาพี่มาเปล่าล่ะဖြစ်တယ်จิบาบาเพลุตูก็เนาะตุประเสริฐเปี่ยวตั้วได้อาการตะเกร้อ1เนี่ยจีกวยพี่มาเนาะสိတ်เป็ดเนี่ยมาဖြစ်တယ်ဒါမဲ့ตุน้ํามาบดุရှိလဲพญาလို့ရှိတာဖြစ်တယ်ตุน้ํามาบดุရှိတယ်ตุ่ยทะคินရှိတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ตัวปีลาพี่มาลาเปล่าเลยเฉยมายีนี
cha mlaw da le so ma su ba chaung le so a sa ka de ya ni yin ni prophet a myo da ri ya elisha ko la bi records lo lo phit de no pyo mai so yin u saung pe pho lan pya phe ko la bi ma a khwin taung tha de cha mlaw phaya khan sait ma so bi phaya khan ga tin bwa ma tin a lou lou ni yin ne ta song ta khu chit chaw khe de yin ni me da ri shi nai ne pyaung da ri shi nai ne ma twa da shi nai ne အဲ့လိုအချိန်ခါမှလေဖျားကတင့်ကိုမဆူဖြစ်တယ်ဖျားကဘယ်နာမှပျောက်သွားတယ်ဘာဖြစ်သွားတာလဲ
พระยาธิคินก็ติ้งอเมยนะกุญญีเป้พั่วเนี่ยเรดี้ชินี่แหละพระยาธิคินဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်พระยาธิคินติ้งကိုกุญญีเป้ဖို့เรดี้ชินี่လဲဆိုရင်เนี่ยတက်တတာพระยาธิคินကိုခေါ်ဖိတ်ထားလို့ဖြစ်တယ်တက်တတာพระยาธิคินကိုယင်းเนี่ยဥဆောင်เป้ဖို့လမ်းပြเป้ဖို့ယင်းเนี่ยတင်ဟာဆက်ကတ်ထားလို့ဖြစ်တယ်တချို့လူတွေတက်တနာကြောင့်နဲ့ချိန်မှာမှာဖျားစီလာတယ်တအားနောက်ကြသွားပြီအာမင်တအားနောက်ကြသွားပြီဘာကြောင့်လဲ
ဒီကနေ့ကျမတို့ကိုဘွားကိုကိုကိုဘွားကိုကိုကနေကိုချိုက်တယ်လို့ချဲလဲပြီးနေတဲ့အချိန်မှာအဆုံးမှာဘာဖြစ်လဲမကောင်းတဲ့အချိန်မှာအဲ့အချိန်မှာဖះစီလာအရန်နောက်ကျသွားပြီဖြစ်တယ် ဒီကိစ္စမှာတော့အဲ့လိုမဖြစ်ရဘူးဖြစ်တယ်ကျမတို့ကဖះနဲ့အစာပြုတ်ဖို့နဲ့ဖះကအမြင်နဲ့ဖိတ်ခေါ်တတ်တဲ့စိတ်နှလုံးရှိဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့အချိန်မှာပရိုဖက်အမျိုးသားတွေကပစိန်ကြတဲ့ကျနော်အဲ့ဒီရှေ့ကပြောတယ်ဘယ်နှကြသွားလဲတဲ့အဲ့ဒီကြသွားရက်ကိုပြတဲ့အချိန်မှာဒုတ်ကိုချိုးရွေးတယ်ထို့အရက်နိုင်ချတဲ့ဖြစ်တဲ့ပစိန်ကြီးပေါ်လာနေဘာမှမဆိုင်ဘူးဖြစ
Bamasopianina. Hallelujah. Amen. Paya she Bamasopianina. Nothing is impossible. Mapinina, Bama machine pit. Dinia Mapinina, Bama machine chili, but saying so I got later to my wake sheet. Ye did Zadwine, Pianpola Boso, Maluere, Kisa Pit. Hold it no? Tamitiba. Elisha Babilla, Yong Chinet, not a Doctor Chango, Kare, not Chobi, Eddie, but Saint Janima, Dabima, Pilated Chima, but Saint Apola. The case of Loma Pianau, the Medinia, Bamias, Namela Caronia, Pede. Wow, hallelujah, Amen. May sweet, Tinhali, then Buama, Piano, Amen, Copetare, Piane, a sap, you there, Piane, then Tuala, so then Buama, the Niamati, Cholera, Pepe, no, then the song to Kulolo, no, Social Dore, Niabe, Pepe, no, Kakea, Dore, Niabe, Piarca, Tingo, Guni, Mapchete, Piarca, Eddie, no, Social Dore, Niama, Piarca, Tingo, Namela, Canapis, Mapchete. Wow, hallelujah. But I'm a children at that time, social dware, in a cake jone, get the Najo with him, a boima, gown a yago, by signing each other, so piane, dualo pit, piane, a sap you pit, Dima, prophet, a mutari alabapit, so piane, dware chima, druga, in the mail account, me alab today. Hallelujah, amen. Dinna piano, masatabu, dinna piano, madratabu, so no. Then get the Najo, a cake jone, digo, gume to mishibao. Dingo, Masa Melu, the Mishiba, Dingo, Pema Metu, Abi Melu, the Shima, Mobile, Dima, Prophet, and Mutaria, not at the same today. See, Piano, yours, Yablo, Namela can around three idea, Payalu, Blau Danai, Payanke, Tubashi, Blau, Kanju, Kanzaiaso, you need Yemen, Tati, you need Yaka, Absidy. That's not Dimashin, you come on, Abi Yazi, tomorrow Nisima, Payawa, tomorrow, you need Niape Nibilla, Payawa, tomorrow Bom, Usan, Kainibilla, tomorrow Tatau, Piami, Sakapu, and Payalu, or Shida, Absidy. Amen. That's how tomorrow that tema. You need I'm a piano sayao, you need the lockdown calamale, need I'm a piao, Jesus, Chimoyan, piano sayao, tea, seaboy, long and tea, mignasu, you need tea, ministry, you need tea, and naga, sasa yago, piala te ayao, piano sayao, piano dwayo, dasu, you need tea, that tema, you need the carta, not the cartali, the chole dwayo, ma, the cartali, no, oh, blame the soul, kulolo, a mari, she dwayo, ma, piake, Jesus, puchima, you need tea, that tema. A show need him, no main lacana could be into yam up here. Hallelujah. A sorry tema, a cow would be into yam much about it. Amen. Okay, tomorrow subima, tomorrow chiao. How much as our job permits you? No, the Mayas and Stokas are a kanji, shima, tomorrow a kanji chow and a shima, tomorrow chimes way. The pan shuri shim be in the it rashi be a good sit down ye, imido a yenai, imido a yenai, naru di, tachata kong and who chundo net time be no a cap. Payaki ludi, it the lashin be in tando, Lugo silo, immido a yetto the deep you bar, to a yetto shuri ludo di laja, be who, the deep bedo a yako, it the lashin be in the Lugo silo, the chain nache maka yantu dogo shawni, Dinyama, Jabar alone, teachers are paying, or a thing I'm up here party, Dima shuri shin be yingano, a miena, papiso, it the time you will not be a miena, change out there, Piome swing, time you will be ma. Outside, they love you, call you chin, and Matia love you, and I did chin up here. The Piome is on Shuri Lumurica, Yan to Ripipa. Any chain, Mali, any share, Payalu Pitaja, I mean it to a Payasian at Tanjare. Payasian it to a, you need, information, and Nina Yabi to a Badu Pianis, or if that time be a shimbing or maybe on the Piopia Pit. A young two son and all, shimbing up, go go la, like I met in a.
สิตาฤาပြောမယ်ဆိုမတရားလာလုံးမယ်ရှုရိစစ်တက်တွေကိုဖေးချိန်မှာဘလို့နီးလဲနဲ့လာလုံးမယ်ဆိုတော့ရှင်ဘိန်ကမတိဘူးဘဒုကတိနေဆိုဖရာလူပရိုဖက်ကတိနေတာဖြစ်တယ်အဲ့လိရှေကတိနေတာဖြစ်ပါလေ ไม่สวยถ้าจังมาอาเปียเสียพญาหลูอธิมตรีว่าเนี่ยพญาหลูฤาโกยินเนี่ยบาบามาไม่เข้าป่าวรู้ไม่ทีมาเนี่ยพญาหลูฤาโกพญาทิกินก็อเมนได้ไอ้สกาเปล่าพญาทิกินဖြစ်တယ်ฮาเลลูยาอาเมนยินเนี่ยติ้นบัวก็เลยพญาทิกินก็เอลูမျိုးได้ไอ้สกาเปล่ามาဖြစ်ပါတယ်อาเมนยินเนี่ยဒီมาจิရှင်ဘုရင်ကသူ့ကိုလာတိုက်မဲ့သူကိုသူမတိဘူးဘဒုကပဲတိနေဆိုရင် Prophet Elisha တည်တယ်အဲ့တော့အဲ့လိရှာအမြဲတမ်းရှင်ပြုံတော့ပြောတယ်ရှုရီတက်တဲ့ဒီနားမှာလာမယ်တခြားနေရာရှောင်ကြပါလို့ပြောတယ်ချင်မအစ်တရရဲ့ရှင်ဘီရင်နဲ့အစ်တရရဲ့တိုင်းပြည်မှာရှိတဲ့လူတွေကအမြဲတမ်းရှောင်နေချိန်မှာရှုရီတက်ကရှိတဲ့ယင်းလူတွေကစိတ်အယမ်းတိုးလာတယ်ငါတို့ထဲကနေတယောက်ယောက်ကနော်သွားပြီးမှနော်အစ်တရလာစစ်တက်ကိုသွားပြီးအကြောင်းကြားတယ်ထင်တယ်သွားပြီးမှတည်ပေးရတယ်ထင
Mendo Muros Gakopi, Etrila P. Nine, Shido Prophet Ilishedi, Etrila Shimbi, a Piampio, the party who shouting it, Dinama Patoyal, see? Gurore, Gur, eighty, let's say, Madame, Gur, eighty, my pure a yard, you know, I can't him a pure a yard, our man, Ilishedi. Wow, hallelujah, amen. Payaluya, the Gabe Piakina, no, Piomeswing, two chare, saga, two chare, a yago, two, baby da pite, so I don't mean do yara pibale. Etima, chumbure chima, no, shuri, that day, no, shuri, shimbini, a yansek dore. Papillo less, you need two lome, ya along, or diluatini, so absolute pite. Atamuro, a coo, chee, a yeno, a shuri shimbini ga, you need if the time you die capone, if the rea pini go papillo, so I young sight her. Aku aja lo suri tak ka no setari bocoh ni ka bedu ayong yaula le soi, eri siapa ayong yaula? Tergero suri sembilan ka itu la time itu time poyan dah terus chance dia ba. Aku cima suri tak ka luri ka itu la time itu time poyan, eri siapa time poyan, eri siapa semua poyan, eri siapa piala ni ma no time kai poyan we direction dia awal. Cuma di mana tu ya letak. Payah tarmi mana soal ni. Payah kau kacau ni yang sihat je. Cuma orang wuni arang kau payah kata wuni jupi lapje. Cik, itu dia tarmi macam itu dia lumiuri ha. Payah ya tarmi lapje. Payah ya tarmi dia kau yang turu lapi tak kau macam ayah ayah time kau. Yang ni pihon macam eli sheka apa bilah tahu jupi le. Pihon macam cuma lo lapi tak kau macam ayah. Cuma lo cakap semua ni ayah ni jatunari time kau. Berjuga tahu jupi ni so. Cuma lo pakai lapje. Cuma lo payah kau Yesus Kristus pihak tahu jupi lapje bala. Wow, hallelujah, amen. Tapi masa yang duriaga itu dia time itu direction sih bila aku cuma ro, ini yang duriaga berdua bawa direction sih dua lalu, eli sih bawa direction sih dua lalu. Eh cuma terus apa lalu lalu yang duriaga ini itu dia time itu time masa aku berdua sih ulang jalan lalu, eli sih ni le engu lachang jalan lalu. Eli sih bila ni le songsan jawa lalu pula cuma ini eli sih ni le ya aku songsan bima lalu pula cuma terus apa lalu, eli sih sih yau lalu lalu. Di mana yang duriaga berchain lalu lalu so cuma papi aman, no? Okay, angge selima tu ya barap siapa deh? Tama ya soal, thoda sang kanji cak angge selima dia. Tu mew minsi tu ye, yatasi tu ye, bocchi mew ko selut pe nyak ka yau ye mew ko wanja ide. Penting mah yang dua lah so nyak kau mah larap siapa deh? Macam ni, tiada cuma terdah tema lele. Yang tu, sahaja amian coaching, teaching, pesi cing alar lele. Tapi yang tu ye, terbawa terbawa apa je. Tapi cuma sahaja amian coaching, teaching, pesi cing alar so. Kore, tak kore ya le, ni le mah kore, tak ni mah kore pun ni le. Baca ni mah kore so luar, ini le cengkian luar je. Jadi yang dulu ya cuma tadi matare ni aga ni lada de. Yang dulu ya cuma tadi matare ni aga ni win lada tapi de. Cuma luar dah jamu cuma luar tahu cuma ni tama tadi si boleh na payah ke luar si dia apa le. Amin. Eh cuma ni aga cuma lada lada le, no belau dong mah lada. Pemain luka ini sete yau teba lada luar leka cilau amnya aji apa de. Jadi ada, no, minsi tu ye, yatasi tu ye, bocchi mian aku silut pih de. Biar macam, yang ni cik, tahun ni cik de luri ka, ini cipta yau cai aku pamula jalan pih de. Wow, hallelujah, wow. Tapi, no, biar macam, yang cik mana, no, ni, belum biar macam challenges pih de. Jauh siapa, no, kau luti awal labi wa, no, belum macam caw mian nama kuah lain apa pih de. Kuah jauh cik ba, yang ni cik, tahun ni cik de luri ka, ini cipta pamula yang de yau la jalan pih de. Eh cik mana, yang tuh sana. Eli saya soal macam tadi, berdua yang song tadi soal itu ya cumpet deh. Di cuma lo kian si mahu bang, no tercah tepe cumpet deh. Emma angin sengah mai tadi. Nenek susul le payah kini lucu ni, tahu ye piano, tato akak minsi tu ye, yatasi tu ye, bocido gu tu dia.
Tomio go wine it, she daddy peer, told the kidney, a pedo be about mini who so who mimi the kiaso eat it. Dima papa, that Juma yan jowl, Juma pure, the cane and Marubulo jam lay it. No, Aby will touch you, Aby my gentle alum peely, Maru, Tatoma bay, the cane, toppy young, blue toppy jam lays, not the king will be your pet. Juma yan jowl it up yet. ကျမတို့တော့အဲ့ညမရောက်လို့เนาะအဲ့လောက်တိမခံစားရအောင်ဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေကြည်ပါအခုကိုဗစ်19နဲ့ဖြစ်ရကျမတို့ဘယ်လောက်ကြောက်ကြလဲအပြည့်တွေမထွက်ကြအောင်เนาะမတ်မတက်ပဲလုံးဝမနေဘူးဘာဖြစ်လဲရောဂါကိုယ်စီမှာကူးမှာမလို့ဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်เนาะဒါကြောင့်မလို့မကြောက်နဲ့မတ်မတက်တဲ့လို့ပြောနေတာတော့မဟုတ်ပါဘူးဒါပြောချင်တဲ့ဘောကဘာဖြစ်လဲဆိုရင်အချင်းအနည်းကိုကျမမြင်အောင်စေချင်တာပါเน
Wow, hallelujah. Amen. Mesti tetra tema piatna akhiri sila ni bal. Amen. Ini piatna akhiri ule cemaroga ini mina te payah pujin ya cangu mien poyan te payah ke alulah sila piapan. Aje mah amien naku kuadar. Elisha amien ne ini joye amien gu cemaroga tu ya lah piade. Elisha lo payah lu piade payah amien sila tu mah cahu isibeh. Tapi cuma cakap payah nak lain ni piade. Tapi tu itu dah cema ini payah ni biar mesuhi tua la ram tak mencari kau pi naik ni biar meminta dia le pi kau ni tu cakap dah piade. Ini yang tu itu amir tu cakap dah piade. Di ni mesuhi apa biasa. Di ni cuma itu dah cema ini piade nari andai aku cakap ni pun mahabu. Ini cuma ni amigo biar ni pun yang piade kau lo siapa piade. Di mana cemaru alam turuga cemaru cime soi cemaru tu yar eh cemar eh Elisha balul le soi no sutau ni di mana angin sekongo cemar papiya cene oh tawrapiya iduri minami ajaung tu I miasi go pun domu bahu sutau ni ajaung tawrapiya di tolu ni miasi go pun omu tu Elisha balan eh di daulung di mi ya tane kedi go min le Elisha sutau bilai de wow hallelujah amen. Ini je suh tangan mereka cuma tu cuma pelak mesti puin orang apa saja, amen. Tu cuma mesti puin orang, pelak mesti minta orang apa saja. Ini wujud mesti puin orang cuma tetang lama mesti tu ye, tetapi tu ye. No, ini sebab macam ni, bu mianie dia suah aku mina cuma tu terima secara mesti doa. Wow, hallelujah, amen. Ini cuma cuma peace level mina. Ayo nuaro peace kah mesti, aku a peace level ni lah. Mesti tine cuma orang terhati malay peace level ni boleh dua pihak lu rosih apa pihak. Yang dek cium pihak kenti ngopi pihak apa je, ame yang dek cium ngopi cuma ni esenai ma ini tombi boleh. Cuma orang terdama menyayat apa pihak cuma orang sombia cete mana ini ini lusang buri madoan. Dan cuma orang peace level ni ame increase lu boleh dua pihak kenti lu rosih apa je. Aje bapa le ini cuma peace level ni dua jatuh mesti pun dua jang peace level ni lah. Tu macam cakap, baca orang lain, payah lagi, terus bama, sini dah, macam ni. Hallelujah, amen. Anak mabih doa uno, sepi macam orang awam macam ni, soye, ini, ini lurigo, yang turigo, ini, Elisha, tergerak pihon, setai lo, no, sutau yang macam sa, ini Elisha perlu sutau ni, cuma lo cia. Ayah saya pun sabuk kau ni. Aku mah yitar eh, angin sesi mah yitar eh. Shuri luru di yau laro akar Elisha ka oh tawra piya itu tu imiasi meminse cinga dangkat dong bahu sutau ni dang dangkat dong buih de. Wow. Tiga ramai orang Elisha piu apa le no? Ngapa masih setar eh takar eh no no di shuri tatar eh kono piya si bray lo sutau ni am. Tapi le di ni amak yang tuhan eh Elisha sutau na ayam mana? Papi cakap malu Elisha sudah ayam manzo. Elisha payah lu piade. Tapi cakap tu itu dah tema ini yang tu rego cete si tu masih dah piade. Tapi kalau tu time masih dia luri latai kai mel luri rego tu a. Ada mula nene matau mene cuci mita lene matau mene. Ada bal ayam zon pelai piade. Macam ni go mungkin si buat nene sudah down. Ayam time payah kengal Elisha malu piade. Lu piade apa piade? Papi cakap malu macam ni go mungkin buat nene sudah down ale. No cuma ada ayam megum cuma mil. Tino le dia aku mimi melutut. Baca mu nyasi memilih poyan dua non sudah lah. Ini cuma lo ti ya no. Ini di nyasi memilih dia jaga holy blindness atau mahabau. Agung no nyasi lama no bahama memilih ala om di mung dua lah rom belum yang kan dua lah rom mahabau. Mino memilih bebet teruga belum yang belum le confusing pisir dia. Ayah aku pihak kena lupa dia pisir. Confusing pisir suapa le show tui dua lah pisir. Clear mah pisir dua ayah pisir. Alu pihsi, nampak tiga mesti memang baca angsu dah so confused pihsi tuan lu pihde. Tiap ni tiap kali teru confused pihsi tuan le. Elisha le teru aro ayen so Elisha so ati mah pihde. Tapi aku cakap Elisha o Elisha mah teru mati lau pihde. Confused pihsi tuan le. Di taji no mesti kena tu go lenya dah lau kau na bawa mesiu.
ဟုတ်လားမျက်စိကန်တဲ့လူကိုလိန်ရတာတော့ကောင်းတာဘာမှရှင်းဖြစ်တယ်ဘာဆိုကန်တဲ့တူမမြင်တော့ဘာပဲပြောပြောသူယုံတာလေဟုတ်တယ်နော်ဥမာကျွန်တော်မျက်စိကန်တဲ့လူတယောက်ကိုနော်စင်ကိုတော့ပုတ်ခိုင်းကြည့်ဒါကကြွေးပါလို့ပြောလဲသူမယုံလားယုံနေဘာဆိုလုံးလုံးနဲ့တည့်ရမလားအကြီးဖြစ်နေလို့လေတို့ချစ်တဘောကပါလေယနေ့မျက်စိကန်သွားရင်မျက်စိမမြင်တော့ရင်ယနေ့လိန်ရတာပို့လွယ်တာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်
ตาชิดาဖြစ်တယ်သူတို့ကိုမတက်ဘူးဖြစ်တယ်အရင်ဆုံးconfuse ဖြစ်အောင်လုပ်လိုက်တယ်ပြီးတော့ဘာလို့ဆက်လုပ်လဲဆိုကျွန်တော်တို့အောက်မှာစမ်းစာဖတ်ရင်ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်အငယ်ဆက်ကိုမှရေးထားအီလီရှေကလည်းအီလန်မဟုတ်အီမျိုးလည်းမဟုတ်ငါနောက်တော့လိုက်ကြတင်းတို့ရှာတော့သူရှိရတော့ငါပုတ်မိဟုဆိုလဲရှမာရီမျိုးတို့ပို့လေဤတဲ့အီလီရှေကိုယ်တိုင်မဲ့တွေ့ရန်တူတွေကိုဘာဖြစ်လဲရှမ
ဒီလိုရှာနေတဲ့အီလီရှင်ငါပြမယ်ဆိုပြောပြလဲပြင်ဦးဆောင်တော့လာဖြစ်တယ်သူတို့ကလည်းပြောပြလဲသူတို့ရဲ့မျက်စိကိုဖျားတယ်ခင်ကကွန်ဖျူးစ်ဖြစ်စေတယ်ပြောမယ်ဆိုရင်သူတို့မျက်စိကိုမြင်မြင်စေကိုမမြင်ဘူးဆိုတော့လုံးဝမမြင်တာမဟုတ်အီလီရှင်နောက်ကိုလိုက်နေတယ်ဆိုသူတို့မြင်တော့မြင်ဒါပေမဲ့သူတို့ရဲ့အမြင်ကဖျားတယ်ကဘာမှမဆိုလုတ်ပေးနိုင်တဲ့ဖျားတယ်ခင်ဖြစ်တယ် Wow, hallelujah。阿妹，平安的，没得着，平安的，刚子，平安的，那没得看到的，你阿妈晓得。伊利谢果然沿途的口碑，那什么里没有听闻到的？哎，起码什么里没有的呀？阿亏伊阿妹嘞，那他爸表来说，他没有要比嘛伊利谢个，我他说平安伊都到底，闽南面一张，都对伊面试过，父母都冇，受当地的待遇，他都对伊面试过，亏了冇几。阿哥变受当未来的，他对伊面试有面子吧的？Wow。 ยังมีมาตัวตัวพยานน้องเอลิเชียนสุดท้ายจีบ่ะยี่นี่เอลิเชียก็เลยอิมมัตตามามิตรดาชีเลยดูเชิดเลยพยานที่เขียนตบอตบ่าวว่ากูละGod is love พยานที่เขียนมิตรดาชีเลยแต่จังพยานที่เขียนน้องมิตรดาชีที่จังโมเอลิเชียกูรายงานเลยพยานรูปที่จังพยานเย่สิ่งนี้ตัวท่าตุ้งหันชีเลยใช่ไหมเราเห็นด้วยอะไรเพื่อเดยันตัวเรียนสุดท้ายมีสิบเปียนมีบุญด้วยเพื่อเดเปียเฉยมาเลยน้องเอามาจ้างสามีเลยตัวน้อง ตัวรู้ยี่เมื่อสี่ก็พูดเบ็ดดอมูดเพื่อตัวรู้เมื่อสี่มีเยอะชมารีมีโอเทลูชีดีหุ่นตีใจเลยจีไอ้เช่นมาตัวรู้ตีได้จ้ะชมารีมีโอยาวเลยตัวบีตัวบีงั้นเราละไต่เดือดรู้เย่ละเทมังั้นเราอยู่ยาวเลยบีสุดตัวตัวตัวเล็กก็เจ้ามาเว้ตัวตัวเล็กก็โซยน้องมาเว้ตัวตัวเล็กก็เสียเปียตัวมาเว้ตัวรู้ก็มาถึงท้าบุเลยเนาะยันดูเรียเนาะพี่เอามาสุดอีตัวรู้มีโอเรียละเทมังั้นเราอยู่ยาวเลยบีสุดพี่เอามาสุดเนาะพี่จุดท้องเจ้ามีต
cuma itu dia lumiu dia, no, lumiu teh yau dah cuma itu dia lumiu teh masuk lumiu macam luri alang teruk opian ni mah, tak kait dek, kuka ni so tu semua ni, tapi ini siapa baru le so, cuma lo cium so, ayam tu sana, angin nasi tema payah so. Itu dia sembunyi kalle, apa tu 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 godan ni, daya bami lawu, Elisha milih ni, mata panir dan ni kaulah de, lene pilih setaya de, pamilo tu tu gora, daya milawu, tu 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 si mana, mau ni ye go teyue tu tu di satau bima, mimi itu terkenta, tu apa si hu sole, niaswaro, sazia go pinsen yue. Satau sebima lalai terpilih. Turut di mimi itu terkenal nubian dua jari. Tuna ma suri ludo di dia. Alu alau tapai itu lela pido melajar. Wow, amazing. Cuma di jasa pada cuma yang kuaya. Ini se jauh lela le cuma payah mita yang ukan saya. Tapi yang tu reza no, tingkui macam ni ikat cium no. Cuma tu suku gua mesti yalah lalu cuma ceng ceng no ni lo tichina. No, terceng ceng no, ni lor, no, biar ini mah lesson beri cina, no, tu mian biar ni kukurai ni alur cipta bal, tak kagak aja ni, ha, ngau mesti alur orang ngapian lama, so no, tu ini mah sih dia, macam payah alur memang mahal buat sih dia, cuma lo terlatih malah payah tak mimpi dia, cuma lo yang tu gua cipu payah ke alur sih dia, ini sih dia, yang tu rezeki le, sahaja mesti gua confused sih dia, no, blind sih dia, biar ni mah, itu dia time dia yau do, mewah dia gua yau do, apa bela, semari mewah dia gua yau do, biar ni mesti gua pun milai dia, biar tu lo bahaya sih lo, itu dia sembuh ngah bela. Terus rigor yang aku biasa lah yang lah, ini siapa melom ni, elom melom ni, terus ye pi, sa siapa, tau siapa, pima terus ni tu embya masih ni, wow, cimare nyata, koko labi tamai tu, koko labi mah tai kai mai tu, aku tak mihin cuci lapis ni, cuma tu kau yang tu elau cuci naik bawa malah,
no, kuku kuku biar main tu tolong aku no, kom, mulai aku pade. Tapi cuma ada hobi biar kuku kuku biar ni mah letu ilu nain pam lah. So amian aku mihku senkomu yang aku jira siapa. Lepas tu dia tu, ini saya korang aku usah ni mah nyu kota ni temi hini cuci balik dia alo. Ini saya sekian mah bahasa dia so, ini saya kagak ngerti dia. Diluriya, itu dia time dia mati ala lucina mau terus jokain tarik sahaja mana cangkir dia. Nampaklah, kau labi mah mati ala nainchen lalu mati ala sogar lalu mati ala lolo dia tu kan terus lucina mau terus nak kau yang ni sahaja jokain hasil tidak pilih. Tapi cangkir apa pilih? Yang dulu itu cepu yang itu cecik mita ni tumbian lagi dia. Elu mah tumbian biar cemal le. Eni kala tasha orang aro senyengchen je tuan. Jadi awasoh mah ini tarik. Tuan mah ada suri ludo di dia. Alu alu tapi itu ni dia biru melaja. Jadi suri sedari ada labi amir itu dia tapi kau labi tapi yang dia lode mati ala lopo lode. Tapi ini sih tumbian mood kuah. Ini yang dulu itu temen cuci lade. Yang dulu itu Yesus pula lade. Yang dulu itu cipta lade cemal. Tapi yang dulu ya terus yang dulu mahu do mixui lupa tuan melaro usah deh. Hallelujah, amen. Tapi cuma sih ni kau mohon mah api biasa. Cuma kita dah terima oh, elu mesti dah sih lah. Kau gulabi mati ya lalu tu. Kau anain cina lugu. Cuma tu, thami ini cuci naya lah. Kau ngau tree lom naya lah. Terus kau piabi cisu piu naya lah. Oh, no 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 no, meluahu no. Cuma korang le cuma meluahu. Kau kau ti de. Tapi cuma ni ada sompi de. Ngah payah nak lai me. Nongah cipu yang ada sompi de. Kau mati ya lalu tu. Kau cipu yang ada lekam pi naya bu. Ni ada cuma sompi yang apa de. Tayang cimara challenge pet Yesus korang le tu ko papi le tadi luri ko kulo te cara imara mu apa ori le no kulo thoduri apa ko kulo ramu ba wow hallelujah amen dalam ti cimara cecimita ini apa masyallah meyabo payah kengabe ini tu si mabe sih apa de tajam cimaru apa payah tarbi de pete cecimita sih tarbi de pete so cimaru le turba ko cipu ya de payah ke luro sih apa de Amin. Kebapa mana? Ina ajisong mana? Kebapa mana? Jangan kau meja. Kebapa mana? Ajisong lantaka cuci muka apa? Weapons, no. Tengah di tema. Ajisong lantaka cuci muka apa? Amin. Biro, jangan sama lagi macam orang tua ni ada. Lokai mana? Bapa mana? Bapa macam jangan kau macam siapa? Air tema jangan kau meja. Kau yang cuci, mualin cuci, cuci muka apa? Air tunggu dia mana? Ajisong apa? Cuci muka apa? Kamiru korang cuma rugi cilu lo tu tahu cuma rugi apa pilih ini cuci muka agak amiran pungguai pilih tete terbawa terbawa sih deh macam tu cila bisu deh ha pungguai pilih macam tu deh dikeran pion di macam ni ini ini sega terugu terlai lu ya ramai mata pu terugu apa pilih kaitin pilih macam tu deh recover pilih lo pilih terugu mata ni terugu apa pilih terus sih ni mata ibe cover lo pilih cuci cuci muka agak amiran cover sih deh macam tu deh dua le tiang kau jangan kau lu sesa pion mah No, tapi sebetulnya macam ni, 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 Luriya le, payah ko cipte, sebab jangsa pada makan lah. Kau mana? Payah ko cipi jangsa pada yang kali bau, pemimah doa sih. Cuma lo orang aku buji sih. Tapi jangsa pada pemimah, no, letui lute yang kali cuma nolong dah buji sih dah cipte. Tapi cuma tengah orang aku jie tu belum malah, nolong dah jie lu belum malah. Di le cuma lo terdah tema ini orang aku jie dah ter, nolong dah buji pulu ada. Hallelujah, amen. Payah ko cipte, so ini cuma lo ka orang aku buji ni pun mau. Payah ko cipte, so ini cuma nolong dah jie tiap pulu ada cipte. Cicit muka mah, ya you pay sign lusi mesti bau. Bepo yang terbaik sana si jalan pide. Tapi cuma tu dah terima le. Cipu yang pihak kita lurusi dah pide. Amin. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Cuma apa biasa? Macam tu. Ti yang dulu kita cipu yang pihak kita lurusi deh. Biar Elisha lupa. Ini Elisha sendiri dapat apa? Berdua tu. Pihak kita dapat bawaan tu ni. Tapi cuma tu pihak kita dapat bawaan tu pun. Cuma yang dulu kita cipu ini cuma sompi yang. Yang dulu kita sekian pun cuma sompi yang. Yang dulu cuma usaha pipi terus kawal lupa pun pihak kita lurusi dah pide. Amin. Cuma jangan nak sompi pilih kita cuma percaya apa pade. Ini ya kabinnya macam tu ya lesu. Tiada kanji le, angin, sekarang ni kau cuma percaya, di ni ama ini tarap wano, sekarang ni kau cuma cuci mesir do, duri, payah dek kamu mati, cakap muka payah dek ni cuci, mesti apa domu ini, taro apa ngaruh di, atas sini cingar, payah dek ni, terbah di do taro kau, ilokaro selut domu ro ayana, ngaruh kau cuci domu ro mesti taro, tiada lesi.
ဖျားတကယ်ကျမတို့ချစ်တဲ့ကြောင့်သူချစ်တဲ့တပါးပြောသားကိုလောကကိုပေးခဲ့တာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့တတာထဲမှာလဲဖျားသားသမီးဖြစ်တယ်ကျမတို့ကချစ်ချစ်မေတ္တာရှင်ရဲ့သားသမီးဖြစ်တယ်ဆိုကျမတို့ကလဲသူများကိုချစ်ချစ်မေတ္တာပေးဖို့ရဲ့အတွက်ဖျားတကယ်အလိုတော်ရှိတာဖြစ်ပါတယ်ဟာလေလုယာအာမင်ဒါကြောင့်ကျမတို့က ဖိုက်ဒီကာလာမှာယနေ့နောက်လာဆိုရင်ကျမတို့ခရစ်မတ်ရောက်ဟုတ်တယ်နော်ဆိုတော့နောက်လာမှာကျမတို့ကချစ်ချစ်မေတ္တာရှင်ရဲ့နော်ပြောမယ်ဆိုရင်ဖျားတခင်ရဲ့သားသမီးဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကျမတို့ကသူတစ်ပါးကိုချစ်ဖို့ရတယ်ကျမတို့လက်တွေ့လုပ်ရအောင်ဟာလေလုယာအာမင်လက်တွေ့ကျမတို့ကကြင့်ဆောင်ဖို့လိုအပ်တယ်လက်တွေ့ကျမတို့ပြဖို့ရတယ်လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကျမတို့နော်နောက်လာမှာဆိုရင်
में तो चलो चमार आप ही भिया से डिग्री चमार तो डाटे मार ये ने एली शे का यंदूराओ चिनाई ने सो चमारो ये पावे चमार शीरे मैं सुई पावने ने को चिपो यंदे प्यार के लोरो शीरा भी पारे ताजा मैं सुई आप ही भिया से चमार तो डाटे मार यंदू असना मार चमार पावे चमार शीरे लु मशीबाओ चमारो का बदूरे नो चमारो तो अच्छे ने सोरे एली शे राओ मार यंदू को चिनाई ने सो ये चमारो ले प्यार आप ही फिर जाओ चमारो को जेसू प्यार में प्यू नहीं बासे चमारो को सा तरोगो चिमिटा प्या पोएन प्यार के लुरो शीरा फिर आमे राजा चमारो दीने सा भी चमारो बालो मुरे सो चमारो ये को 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 छित लो को ने सा साइन लो को छि पोएन प्यार के लुरो शीरा फिर बारे हालेलुया आमे इने को नाइ प्यू से लो दम्या नाइ तुबा नाइ प्यू जा बारे तजा मैसे फया किन से तिन चिमिटा या ला रे टाइम में तुब्या मुरे चमारो चिमिटा पे या तिन पेन या मा या इने चमारो का बा फेले इने ဖျား ဆီ ਨੇ ကျမတို့ ရတဲ့ ချစ်ချစ်မေတ္တာ လူတွေကို မျှဝေ ပြီးပို့ ဖျား တကယ် လို့ ရှိတာ ဖြစ်တယ် အာမင် ဒါကြောင့် မို့ ဒီမှာ ရှင် ညီ ကိုမောင် မှာ အားပေး ပြားစေ ယင်း ချစ်ချစ်မေတ္တာ ဟာ အမြဲတမ်း cover လုပ် ပေးတာ ဖြစ်ပါတယ် ချစ်ချစ်မေတ္တာက ရယူ လို့ စိတ် မို့ ယင်း စွန့် ပြင်မ ပေး ဖို့ ရန် အတွက် စွန့် ဖို့ ရန် အတွက် ယင်း ဖျား တကယ် လို့ ရှိတာ ဖြစ်ပါတယ် အာမင် ဒါကြောင့် မို့ ချစ်ချစ်မေတ္တာ ဆိုတာက ယင်း ဘယ်လို မျိုး ပြောမလဲ အပြောပဲ မဟုတ်ပါဘူး लटू इलो आता फिर पारे खाना आज माँ ब्योदरो बा ते प्यार को छेते चंसा पटा यंग काम बारे ते ने ते ओना उचिला बारे इन्हें प्यार को छेलो चंसा पटी माँ लटू इलो डे ऐ रखा बे ते ने लोना को चेना सी रा फिर दे ठीक ने चमारो तर आते माले इली छेलो बे इन्हें यंदुरे को बिन प्याले भी खावा लो पे दो यंदु को बिन प्याले चुई मुई तो फिर मैं सो इन्हें ऐ नांग हा नियन चंद आदर लो बे इन्हें चमारो आ चमारो ससाई मा ससाई ने दुरे को चमारो का इन्हें कोने अम्या छे मैं सो इन्हें चमारो टाइम भी चमारो लुमियो हा इन्हें तोता पीन तोता पीन तोता आउ मीने बुआ पाई साया मा फिर पाले हालेलुया आमेन इन्हें ताजा उच्च बाबा चिच्ची मिता का बटोर मा लुरी को मचा शों से बु चिच्ची मिता लुरी को बटोर मा लुक दाऊ मा पिया से बु पिया मैं सुई तीने चमारो तो डाटे मा को यंटू वो पिया मिवा चिपो यंटू चमारो सोम्पिया पो यंटू लो आते अकु दिनिया मा ना ठाउने नी को मार मार है मा ते मचिये लुरी शी मा बा ते वो मतिया नाइन्सी ने लुरी शी मा बा इन्हें ते वो सोगा खेले लुरी शी मा बा ते सियाने अचुए यू बा इन्हें ते सियाने बो प्यो मैं सुई मतिया वो नो लो खेरे अरे इन्हें ते मिता सो ते बो को पिया सी खेल ညာရှိမှာပါဒါပေမဲ့ဒီကာလမှာကျမတို့စုံဖြတ်ရအောင်ဒီနေ့ခုလို့ဖို့ရတဲ့စုံဖြတ်ရအောင်ဒီနေ့သူတို့ကိုနားလေပေးဖို့စုံဖြတ်ရအောင်ဆရာကြီးတယောက်ပြောတာကျမရင်ကြိုက်တယ်သူပါပြောလဲဆိုတော့တင်းနဲ့လူတယောက်ကိုရီဂျက်လုပ်ပြီဆိုတာနဲ့တဲ့သူ့ရဲ့အကျင့်တစ်ခုမကောင်းလို့တင်းရီဂျက်လုပ်လိုက်တာဟာတဲ့သူ့ရဲ့ကောင်းတဲ့ area အားလုံးမကောင်းတာနဲ့ကျွန်တော်တို့အတူတူနိုင်လိုက်တယ်တကယ်တော့မဟုတ်ပါဘူးသူ့မှာအားနဲ့ချက်တစ်ခုရှိမှာအားသာချက်အများကြီးရှိနေနိုင်တာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့တတ်တာထဲမှာဒီနေ့နှစ်ဖြန်ကိုတင်းမပိုင်ဘူးနှစ်ဖြန်ကသူကတင့်ကိုနော်ဂျေဆုပြုမဲ့သူလည်းဖြစ်လာနိုင်တယ်ဒါကြောင့်အားပေးပါစေဒီနေ့ကျွန်တော်တို့နော်ဒီကာလမှာကျွန်တော်တို့ခွင့်လို့ဖို့ဆုံးဖြတ်ရအောင်ယန္တူကိုချစ်
ตะชาตรีโกบาเปล่ามิ่นติเปิดาဖြစ်ပါတယ်လက်ခံเปิดาဖြစ်ပါတယ်อาเมนถ้าจะอาเปียเสยินิ เตี้ยสะสายเนี่ยตรีโกรีเจคไม่ลงบาเนี่ยตรุโกฉิบพั่วยันด้วยส่งเพ็ดบายินเตี้ยส่งเพ็ดเฉ็ดก็อจิ่นหลุผิดลาบาเลยเปตินหลุเตี้ยโกฉิบพั่วส่งเพ็ดเตี้ยเตี้ยออโตเมติเตี้ยอจิ่นก็เลยฉิดตะเตะหลุยินิเปาะตะเตะดูยินิเตียนคลุ่ลวยเตะดูผิดลามาဖြစ်ပါတယ်ฮาเลลูยาอาเมนถ้าเจ้าที่บาเช่นนี้กูมาเนาะอาเปียเสเอลิเช่โหลเวยินิจมาตะตามายินิส่งเพ็ดเฉ็ดชายามายากะบาเลยพะยาเนี่ยยินิจมาตั้วลาอาเมนเอลิเช่โ
ship. Eddie, I got Timbo, Ning Chan Chin will pay up today. Amen. That's how makes way. Tintra Tema, Ning Chamatale, in it.
tinha lumiau cium kanza amap cipal, amen? Tadi cuma di masa ni kau malah terbuat cuma sekayang kena lau sutau yang aku no di zaman kala le yang ramai ni lekau ramai, di tinta talau amap tinta mana selak setelah amap tinta tadi mana no kumulun ini ayari no tinta ramah sihir ini asim pilih ayari ini sihir so sekay sutau yang mesuai ini tinta tadi mana ini cipu ini sompiade ayari ka ayari alung piangkau si dia pade ini tinta selur itu piangkau masih dia tinta wanyau cium itu piangkau sah lah si tinta awmin cium itu piangkau sah lah si dia pade. Tajam cemaru, terukah sekai yang, ini tetangga cemaru terukah sekai. Alam kalau amya si me yang, cemaru terukah sutang yang. Apa di ni China itu korang buat jisau cuma barai. Di nuk pada nahtang ni yau cetera tema korang demi sutang ni. Ini profit amuru lupa. Ini Elisha ini go usang kain ni. Elisha go amya ni mele. Elisha tua ma tua me sura. Ini terus nahkan cint, sekat cint. Ini sekian tetap debat, tiada tetap segi debat hari. Di ni nahtang cara ini tenu tenarai yau cint si pama korang siapa demi sutang kau cipi barai. Ini korang demi sutang lo sutang me barai. Ini tiada tetap ini naulai di pesi bar. Tiada tetap mula sang ni, tiada gang sang ni. People to be sudah marah, pa. Ini kau di cakap apa? Elisha kerana seni dibuat aku kalau pergi dengan orang muka. Ini Elisha, ini tu ye, itu dia lumiu, payah cik lumiu, amir, mata ya pergi, kawal lo pergi dulu, pa. Ini yang cik tu payah tarik miri, bawa aku lo, ini tu misu tahu ni barai. Ini terus ha, payah tiri luar, kau bawa macam apa? Payah mati tiri luar itu, amir mata ya pergi dulu, ini usang pergi dulu, sudah pergi dulu, people to be sudah kau cik pergi barai. Ini Elisha kerana seni dibuat aku kalau pergi dengan orang muka, yang tu ye, ini cipta dos. Sewenyung korupi dengan aroma, cuci mata ha, mieran korau aji bal, cuci mata ka ayah aku naiu bal, cuci mata ka ini kolopi nai nai ayah si bal, cuci mata ka luri kor lakhan pi nai nai ayah si bal, kor demi sudau nai ini kor di ni nama nahtang jaya cinta ati ma, di tenet talo ma dalga. Aku di tetapi mah mati aja ingkar ya, mati anak yuk ingkar ya, mati apa yuk ya, jauh tu ni ya. Ini terus nolong dari aku. Ini tika ini aja, orang tu dulu yau cinci dia mula pelajar bima healing korupi dengan orang bawa. Yang dulu aku pelajar cerita orang sebunyi bima. Yang dulu aku lakukan bina orang tu, yang dulu aku nale bina orang tu, yang dulu aku ini korau ini terus pelajar aku lakukan bina orang tu terus pelajar demi sudang bawa. Yang dulu aku cuci muka itu terus pelajar orang bawa. Korau demi sudang ni, di nanti yau cerita mah ini kumpulan ni ada dulu. Kalau nak buat misu dah mara, piasia ni bah nyentak cium ujar sih bah awamian apa, pansai no tu le piasi romba. Elisha keruro piasa admi keruro se wuning kuro pitna romba. Kuro ini lokai macam kemeja, ini yongji cie, mualin cie, cie cimita he macam cimita ha, ah cium piasa mara. Ini piar ke admi ya, cimita o kanzabi, kau nesasai no kau mita suwe, kau pawin cie, kau yua, kau mualigo, ini piala bima, ini cimita piang pina no tu le piasi romba. Kuro tu misu dah mara, ini kuro Jesus piroma di nasa ya cina piasa cici mita mak kanzaya dulu piara kita malah le cima le cici mita mak kanzaya sih siapa total makabe ne terus ne terus sesanya tu rile terus ha cici mita piara biar winga pegan ne nutri piasa roma ini cici mita mak ini ya yulu cincin dia ini pegan po yang sun lo po yang po iba aji jawab ini yang jitu piara di mian go tua tu bahat tu amiran Jesus Pirau tu, turba tu, amira masa pirau tu, turba tu, mata ya pirau, turba tu, ini Yesus piu ber, kau cengu mana mewah, tu mian cengu, pita tau tu lepas siro muka, kau demi sudah marah, ini di masa ni kau malam yang cincin, jana yang cinta cemer, nita ane, atasin tau tu lepas siro muka, Elisha kedu, yendu kau cipta tau tu lepas siro muka, ini payar ke tadmi dia, payar keng kedu, seni tu bota, kerajaan aku, ini pangsa miba, letui lusa tau tu lepas siro muka, orang jie tu mabe, nolonga jie tu piu demi sudah kau cipi barai, Yesus piu ramu. Muba ini kalau ternak kita mula cina masak anak anak kami Yesus ya nama naik mula sudah jaya pa amin. Yang cinci dia mau pihak singkang jibe basi cuma ro di nuk pada orang be cuma ro letui tercinya aw bawa lalu bawa no asal bepi bepi pihak aku cuma ro amianan kopi aw pihak ne dulu aw nama ni ka Elisha lo be kuku kuku cedro kuku ni sesaino do kuku ni mian cipi ma yang dulu bini biar mian kalau naik ni se yang dulu ego bini biar ni kawa lo bini naik ni wano big challenge kau cuma tengok singkau cina cipi barai letui lo aw alam gula pihak cina cipi barai alam mama pihak singkang jibe basi God bless you.